A namo channelnyo Alim Diska, awak tu Alim Diska, apa sinan? Banyak kaji sinan tu. Banyak nasihat-nasihat sinan tu. Tamasuak nan kini ko, kalau tatangkok di utak awak, lai maklum urang gaek ka samo dek urang tuo. Nah, ulang sakali lai, deh. Caliak di rumah ko, deh. Supayo nak barakah, nyo buka kunci, subscribe, sa buka kunci, ko. Nyo bayia gitu. Nak barakah lah kami bantu apa bagi-bagian. Kirim-kirim ka kawan, ko, lamak doa aja. Bafirman Tuhan ka malaikat Jibril, "Ya Jibril, ado apo dengan umat Muhammad?" Kecek Jibril, "Ya Tuhan, nyo mamintak dihindari dari narako, Tuhan. Ajirna minan, mintak nyo dijauhi dari narako." "Ya Jibril, pernahkoh umat Nabi Muhammad tu maliek narako?" "Indak, Tuhan." "Tahu nyo ko baa padiah parihnyo diazab di narako?" "Indak, Tuhan." Oleh sebab itu, wahai Jibril, indak pernah nyo mancaliak narako, indak tahu persis nyo baa siksaan di narako, lai takah tu takuik di narako. Tutuik pintu narako tu untuak nyo, Jibril. Kemudian, a nan nyo mintak setelah itu, wahai Jibril? Nyo mintak dimasuakan ka sarugo, Tuhan, adkhilnal. Pernah nyo dalam sarugo tu, Jibril? Indak. Pernah nyo maliek keindahan, kenikmatan sarugo tu, ya Jibril? Alun lai, Tuhan. Takah tu keyakinannyo, wahai Jibril, tolong masuakan ka dalam sarugo. Kok kunun lah, kunun labiah pado tigo urang baco. Sarugo tu tarnyato punyo doa, narako ko pun punyo doa. Doa sarugo ko, "Allahumma adkhilhul jannah." Itu cek sarugo ko, "Ya Tuhan, masuaklah urang itu tu kamari." Rindu sarugo dek, sahinggo mamintak doh sarugo ko ka Tuhan, "Masuak urang tu kamari, Tuhan." Narako badoa ka Tuhan, "Allahumma ajirhu minan nar." Ya Tuhan, tolong jauah urang tu dari ambo. Sia urang? Urang nan mambaco, "Allahumma adkhilnil jannata wa ajirni minan nar." Urang nan mawirikan duo patah doa ko, rindu sarugo dek, jajok narako dek. Lai katuju dek awak didoaan dek sarugo tu supayo masuak awak kian? Lai katuju dek awak dijajok awak dek narako, ndak katuju dek narako tu awak doh? Wirid doa ko, bilo awak mawirid doa ko, salain dari salawat tadi, lah ka salam awak, enak, nyo sudah sumbayang awak lah ka salam, salekan tigo, doa itu tu tigo kali. Cubo ka salam dek, Pak. Berarti sebelah Allahumma adkhilnil jannata wa ajirni minan nar. Allahumma. Batua. Allahumma inni as'aluka ridhaka. Jadi, sabalun awak salam kanan jo kiri, salekan doa nan duo patah tu gak tigo kato. Allahumma ajirni min, Allahumma adkhilnil jannata wa ajirni minan nar." Ah, baco tigo kali nyalang wak salam. Katuju bana wak dek sarugo tu, jajuak na narako dek wak. Lai dapek dek awak doa? Kalau dak dapek dek awak doa, beko tanyo ka anak awak, lai ado ba-YouTube kau? Lai. Tolong caliak YouTube, cek buka Alim Rizka. Nah, tuli Alim Rizka ni masuak beko tu. Kalau ado YouTube, YouTube buka. Kalau dak ado YouTube, pinjam YouTube. Ha, kawan. Cek lai, kalau awak buka YouTube, lai mulo awak manakan subscribe jo awak sukai sinan, bisa lah awak mangaji Alif Ba Ta sinan dek tu. Ado di sinan Sabilut Taubah, tu nan mangaji di sinan tu, tu anak TPA nyo di ateh umua 40. Hadirnyo malam ini anggota. Ah, di YouTube. Kami nak lansuang ko datang ka Sajik Raya. Tapi kami malu cak-cak di YouTube. Hanyo aja mangaji di sinan mulai dari alif, sakarang tonggaknyo tu, baco-baco. Nah, namo channelnyo Alim Rizka, awak tulih Alim Rizka, suo sinan. Ah, banyak kaji sinan tu. Banyak nasihat-nasihat sinan tu. Ah, tamasuak nan kini ko, kalau tatangkok dek utak awak, lai maklum lah urang gaek ka samo dek urang tuo. Nah, ulang sakali lai, deh. Caliak di rumah ko, deh. Supayo nak barakah ni buka kunci, subscribe sa buka kunci ko. Yo, bayia gitu. Eh, nak barakah lah kami bangku ka bagi-bagian. Kirim-kirim ka kawan, kawan ko lamak doa aja. Lupo tu doa supayo dirindukan dari sarugo, supayo jajuak narako ka awak. Ko awak sadang basigigian mintak sarugo, sarugo ni kiro dak iyo awak ni, nah. Allahumma adkhilnil jannata wa ajirni minan nar. Ha? Sabab di lua sumbayang awak juo mintak. Kasudah sumbayang itu juo mintak. Ndak ka manciluki juo masuak sarugo, kiro tu. Apo salawat tadi? Salawat Jibril diiringi jo doa nan itu. Lah kan samo doa tu, nah. Baguncang aras dan nyo panggia malaikat Jibril dek Tuhan, manga budak ambo tu, jan nyo mintak, tutuik pintu sarugo narako untuak nyo, tutuik pintu narako untuak nyo, buka leba-leba pintu sarugo ka nyo. Sarugo manyaru awak, nan malaikat, iyo mambuka pintu nyo. Nyo saru dek awak, kiro ndak dapek izin dari malaikat doh. Kan lah bedo dek awak tadi. Ah, wirikanlah salawat Jibril tadi, jo doa nan dirindukan sarugo tadi, sambia badendang. Ah, sudah sumbayang awak dibaco lai kuliah. Ah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, Rabbana ajirna minan nar, ya Allah. Rabbana adkhilna jannah al-ula ma'an nabiyil Mustafa.